Terang lagi muka gua. Habis cemongnya. Guys, bonge dong. Bonge, bonge. Ah, habis semuanya. Nah, enak tau. Si bang. Udah, gue juga capek lah nyari ya. Capek hati abang. Ini nih, malu. Gara-gara lu. Ya Allah. Bidang jangkrik, jadi di pojok begitu tuh. Jadi ngerusuh bae bang. Udah nanya ke pojok. No. Lu lihat Bang Jopi enggak? Iya, kan lain deh, no. Tuh lah, udah jauh lagi be bocah udah meledak mun bocah. Udah nih, pas Neng ya. Iya deh. Assalamualaikum. Jopi, lu menyusahin bae sama orang tua lu. Ya Allah, tuh bocah yang rusuh. Seger, udah mandi. Nah, emang bener. Gara-gara si sompret dapur ngebleduk. Nah, udah rada cemong. Tinggal nyari Jopi sekarang. Tinggal nyari dia nih, nyari mana ya? Apa kesana, apa kesana ya? Coba kesana. Ada. Teduhnya langit. Seteduh nasib gua. Aduh. Tagihan banyak banget lagi. Ay, si Jopi gimana lewatnya nih? Kalau dia tahu ikutin dia. Ah, diem-diem ya. Mudah-mudahan jangan bangun deh. Sarat sarat sararararada. Men, ketahuan lagi. Mau malu, men? Jo. Mau malu? Bang Iwan ambil duit pisang. Duit pisang. Banyak duit berarti. Itu apa, men? Gua apa, men? Jangan dulu lah. Gua lihat bentar. Gua apaan ini? Rusuh banget lu. Lu bon tagihan. Iya, Bang. Lu bisa baca itu? Ya, kali gue liatin dia. Itu terbalik, Jo. Apanya? Tulisannya. Terbalik. Udah baca juga laku banget. Men, gue ikut aja. Jun ya? Ikut. Ya, jadi ikut tapi jangan rusuh ya. Ya, nanti gue bagi duitnya ya. Gak usah bagi-bagi apa, Jo. Ini kan gua nombok mulu, Jo. Bagi gue sedikit, ya. Udah aja, ya. Udah, ya. apa? Yuk. Pohon pisang lu berarti banyak, Med, ya? Udah mau jualin pisang lu, Mas. Ya, alhamdulillah. Tapi kalau ikut jangan rusuh, Jo, ya. Med, kandang ambing, Med. Ya. Apa lagi sih, Jo? Kandang ambing, no. Kandang ambing siapa emang? Boleh pasang, Med, yuk. Lu sana, Med, yuk. Aduh, lu kandang ambing orang. Udah, ini ikut gua. Yuk. Kandang ambing, no. Weh, Med. Ayo, Jo. Gua kambing, Med. Kambing siapa lu? Tahu. Lepas. Kalau berani, Jo, lu ngapain? Lepas, kan? Ya rame, Med, kampung, Med. Jadi acak-acak, Med, sama kambing. Aku udah berani, Jo. Lepasin gua. Jo, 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 Jo. Udah, Mat. Udah, sebenarnya. Kesel banget lu ikut dia. Be. Jo, jangan lama-lama, Jo. Orang ngeliatin, Jo. Ini. Nih. Jo, cepetan, Jo. Jo, cepetan, Jo. Alah, kambing ini pegawaian baik. Capek lagi gerah. Ih, kambing gua gemberan bae, ada apa tuh ya? Udah tuh, ah. Woi, lu pada ngapain kan kambing gua lu? Kurang ajar lu. Jo, orang lari, Jo. Jo, ketahuan, Jo. Lari, Jo. Itu orangnya. Sial banget karena kambing gua dibukain dulu. Lagu apa tuh bocah? Ya Allah, Jopi, emak kudu nyari kemana lagi bae? Gua kenapa lah? Masa Ayo, Allah Bang. gagah banget tuh. Astagfirullahaladzim. Ya Allah. Tunggu, tunggu, tunggu. Capek nih gue nyariin bocah itu. Ya Allah, Bang. Minta ampun tuh Jopi itu. Pusing aja mah, Bang. Ah. Tuh bocah dari kecil sampai gede susah bener diwarahnya. Bikin uah melulu. Iya, gue juga bingung tuh bocah ya. Makanya Bang, udah lah ayo cari lagi Bang. Ayo Udah, takut lanjut. bikin ulah lagi baik. Ayo. Yaudah tuh. Ya Allah Udah. Jopi. Minta ampun gue tuh bocah ya. Ampun gua mah. Mana, Met? Itu. Ini banyak amat, Met. Udah pisang. Assalamualaikum, Bang. Assalamualaikum. Lu, Met, Iya. Lu siapa ya? Ini Bang biasa. Iya. Nagih Iya. duit pisang udah ada belum? Gua kagak bawa duit, duit di rumah. Aduh. Iya, kali di rumah ya, ke rumah ya. Jam berapa kira-kira adanya? Met, maghrib dah. Puji siapa lu main makan baik? Ai, Nggak apa-apa, makan. Nggak apa-apa. nggak apa-apa, Bang. Habis maghrib lu ke rumah. Makan saya nggak Iya, apa-apa. gua tungguin. Nggak apa-apa. Nggak apa-apa. Gua tungguin di rumah ke maghrib. Lewat maghrib, gua kagak dapet lo. Kajun. Siap. Kajun. Ya. Saya ada pisang loh, 3 tandan. Mana? Di atas. Bener Bang. Iya. Lu lihat lu, gua lihat. Ya, Paranin ya, bener paranin. nih, bener nih. Bener di atas dah. Iya. Wah, Gua lihat, Bang, ada gua di lihat atas. dulu nih, gua lihat dulu nih. Ya, Iya. gua lihat dulu. Gimana nih? Lo. Bapak di atas no. Oh, iya. Pohon gede. Oke, gua lihat dulu. Lewat dikit, Tunggu ada. di situ lo. Doyan amat lu, Med. Enak Med ya? Hah? Bocah mau ngapain nih? Ngapain Jo lu? Yuk, ikut gua, Med. Ikut gua. Ayo. Malu. Udah ayo. Mana pisangnya ya? Bocah ngasih tahu pisang gue di mana ya? Lah mana pisang ini? Buset. Ada kepunnya doang gitu mah. Mana ya? Wah, dibohongin gue nih. Aduh, mana ya naruhnya? Jalan tuh bocah. Gua dibohongin. Gimana sih itu bocah? Aduh. Orang tua dibohongin. Kurang ajar banget. Mana tuh bocah lagi pada kagak ada ini? Hah? Ah, bener-bener dah. Wah, kemana keripik gue ini? Buset, keripik gue diembat juga. Mana pisangnya belum dibayar ini? Bagaimana sih? Gua cari nih bocah nih. Hah? Kurang ajar dia. Enak banget Jo keripiknya Jo. Enak banget keripiknya. Gurih ya? Iya. Tadi ini plastik mana? Ya ambil yang di bang ini, bang plastik. Karung habis mulu. Memang enak banget Med ya? Iya. Bagian dia kijiun dia nyariin, bodo amat. Kayak nasi enak banget Jo ini. Jo, gua balik duluan Jo. Hah? Balik duluan gua. Orang beres ngikutin lu mah. Lu kenyang lu balik lo. Tapi bocah sih nggak apa apa diambilin. Nyari lo dah. Lu kenyang lu pengen balik lo. Beres tuh. Lu udah masih karung lo. Plastik udah habis lo. Mau. Tanggung dia tak gini. Duit lah, udah amat. Wah, kemana bocah berangkat begini dia? Kurang ajar banget. Keripik gua dia ambil. Gue yang penting kan itunya tuh penyaringannya. Gimana sih bocah? Aduh, kemana nyarinya ya? Bang, bocah laguan baik. Segala kandang kambing gue lagi bukain. Bang, lagi nih bocah ini ya. Wah, Bang Jiun. Bang Jiun! Weh, yuk, ngapain lu? Udah. Sini. Gua ada perlu nih. Sini. Ngapain, Bang? Begini, lu nyari siapa? Nah, si Jopi saya. Itu sama dong. Gua juga sama nyari. Lu masalahnya apa? Masalah begini, Bang. Karena kambing saya dibuka, Bang, sama dia. Busut. Nah, kambing saya udah keluar. Oh. Dia kabur. Kalau gua mah keripik gua dibawa. Lah. Keripik gua, aduh, mana baru angkat pingsan gua. Terus gimana, Bang? Itu yang penting mah gua mah itunya. Apa tuh? Keranjangnya. Nyaringannya? Iya, nyaringannya. Wow, ya udah. Dibawa. Ini cari yuk. Ya, ya. Jopi tuh. Wah, cano. Awan nih sama gua. Di mari dia ngikutnya. Awan tuh. Jop. Enak-enakan lu di mari. Wah, Nge. Apa gimana dapur gua? Udah gampang dapur mah. Nge, duduk, Nge. Nge, keripik nih. Keripik. Duduk, yuk. Keripik dari mana lu? Udah makan lah. Makan dah, gampang. Enak, Jop. Jangan sekolah pakai nanya keripik dari mana makan. Gurih banget ya, ceweknya. Ini kita cari yuk. Iya. Mana dia ngumpet ini? Iya, pengen tahu Bang. Ayo. Bukan apa-apa penyaringan gua. Awas yuk, yuk, awas yuk, kejeblos. Iya. Gigit lindung nanti tuh. Nah, gimana gitu ini? Yuk. Pokoknya kita cari sampai ketemu urusan ini mah. Bukan apa-apa penyaringan gua kan boleh. Iya, Bang. Gua. Aduh, Bang itu. Aduh. Mana? Yuk, yuk. Ngomong-ngomong, Romannya, oh, si Jopi noh. Wah, iya Bang. Waduh, nah, ayo kita paranin yuk. Yuk. Yuk, yuk, yuk. Pokoknya kita paranin. Iya. Kurang ya? Jauh ya. Percaya. Kalau percaya sama gue sih, karena gue gurih ini keripik. Oh, ini rupanya orangnya. Wah, Pak Allah, ini bocah. Labuan bae lo. Aduh, aduh, aduh. Keripik orang dicolong. Lu berdua nih. Ih, ada tahu mah. Ya sih lu mau berguliat nih orangnya. Sama. Nih, ini dia nih. Disuruh sama dia nih, sama ambil keripik Pak Jiun. Lah, mengapa nyalain gua lu? Lu mau kemana mindik minum kabur? Ora, Dia nyuruh nih Pak Jiun, sama. Makan nggak? Pokoknya nggak boleh kabur lu. Saya menyamprokin dia nih, Pak Jun. Dapur mak saya noh geduk ya. Oh, kan. Berarti lu. Tuh lagi gaya tuh. Duh, dia mat. Udah, Enak Pak Jun. udah. Emang ini orang bikin rusuh nih, Bang. Nah lu ntar kalau gua bonggol siapa yang belain lu? Ayo. Ya emang saya apa nih bonggol? Oh, keripik gua. Keripik gua lembat. Menteri saya bilang suruh sama dia. Lu nge nyuruh gua. Oh, ih, mau ngapa jadi nyalain gua lu? Itu lu makan terus lu. Enak. Bang, Ya. ono rame-rame Bang. Iya, no Roman lah. Jangan-jangan anak kita lah. Coba yuk. Dewek Bang, biang Hah? rusuh anak kita mah. Yaudah yuk, coba kita samperin yuk. Bang. Ah. Dia yang nyuruh mah. Ya ora, emang gua mau dapat keripik. Ini gua habis sama lu nge. Weh, weh, udah. Ih, penuh Nih, gitu jauh. dengerin, dengerin. Emang tahu mak gua sama lu yang ke tempat gua. Ya Allah, Oh, jangan sama dia nih. Dia nih. Tuh, Dia, ada apa? tuh, bapak lu tuh. Bang, nih, bang, nih, bang, nih, bang. Ah. Punya anak. Kenapa ini anak Rusuh gua nih. ini coba anak Yang gua rusuh kenapa? nih. Hah? Kambing saya dilepasin sama dia. Terus Bukan Bang. ini Bang Jiun ada apa ini? Keripik gua diangkut, Bang. Bujuk buset. Ah, anak gua sih Dibohongin. Dapur saya noh bagaimana? selalu bikin masalah terus lah anak lu. Emak mulu Bang, nih ah, emang capek ngurusin anak begini biang rusuh. Lu muji apa jawabnya? Muji jawab. Oh, ini anak abang ini. Bujuk buset emang gitu bentuknya. Masa Allah. Kalau perlu main bocah perlu dawat. Tadi saya udah ketemu si Muji jalan. Diam lo kalau orang tua lagi ngomong. Nanti ini mah semuanya saya ganti rugi lah kerugian abang Iya semuanya. Bang, maafin anak Ayo, saya ini ya anak saya Bang. emang rada kurang ajar ini. Iya, Bang. Ini bocah kayaknya perlu diruat ini kayaknya nih. Iya. Udah dah, lu aja yang bikin onar aja lo. Udah, Bang, udah. Capek, Mak, capek. Jawab, jawab. Aluku. Oh, Celaka nih bocah. Yang rusuh. kurang diruat kayaknya itu bocah. Kamera on. Standby. Eh, takut si Jopi bikin ulah lagi Bang, malu. Kalau olah udah pasti tuh bocah. Ya, makanya Gua udah ayo. yakin gua mah. Belum ketemu. Udah capek banget gua nyariin dia.